Horas di hita salutna manang di dia pe hita maringanan. Tikion Jepang dope hita di YouTube ABC Ministry. Noaeng kami di inganan ni amang panjaitan di stiris-stiris andem Dewi Resort. Na nunga tabereng inganan na mantap, na luar biasa. Nah, noaeng hita marsiajar buku Sekolah Sabat, pelajar persiajaran pasabolason. Nama judul ditakup jala di uhumi. Noaeng tabege masada ayat syapilon, na dibain pandita purba, ubay ma tu pandita purba. Ayat syapilon dihita di bagasan seminggu persiajaran 11. Di Indonesia Markus 10 ayat 36. Odo hatana ale amang saluhutna dotar patu paho salpuhom ma si inumonon sianahu alai dada guru lomoni rohakku rohamdo. So ini masahana. Oke. Adoron mulai persejarata di bagasan saminggu martangyang mahita na dibayan amang pandita M Kutasoit. Tepat sadar hatta martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang puji-pujian hasangapom madihole Tuhan. Di bagasan obason na yang marsiajar dope hamisien hatam na badia. Hanggiak male Tuhan tordimi na manorangi pikiran nami. Boy diatusi hami, jala boy diulah kami pebartulo maniroham. Pasu-pasu male Tuhan, inganan ni amang panjaitan tempat nami di Tikion. Pasu-pasu keluarga nasida saluhuna. Dot sude akan bege hatamon marhite channel apen batakon. Boy hai marlas niroham mamuji Tuhan, sigano pari. Sesa dosa nami ale Tuhan. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulai tegodang tu pandita M Kutasoit dohot pandita E Purba na pasaton sada ayat syapilon dan dohot tangyang buka. Judul di persejarata di persejaran 11 ditakup jala di uhumi. Adong sada kutipan di hita songonom ma kutipanna uju di uhumi ibana adong taringot ni si Petrus na masodahon Yesus patuduhon barita na sorin na paunohom jala na parpudi sien buku Markus. Baik tuhita amang dainang termasuk ma persejarata di bagasan saminggu na di patorang dua narasumber pandita E Purba dohot pandita M Kutasoit. Waeng ta persejari ma di hari Minggu na marjudul dang tarhalupahon. Nah, adong sada kutipan na boy ta jahadison idok songonon. Judas mengalului tiki haletana laho manjehehon Yesus na pinatudu ni hataon ima tahi ni jolma na lahu manakup Masias di salut naung di saruto di bagasan buku na badia tutu masa alai pasuton sakap ni debata na membaga-bagahon anakna na sasadai lahu paluahon colma. Jadi dihita amang dahinang. Nah, tabereng ma si Judas ya. Nama bain sada pengkhianatan tu Yesus olo menjual Mesias. Waeng ta persejari ma di hari Senin na dibawan pandita Purba na marjudul Pasca na Parpudi. Adorang ta persejari di hari Senin adong sada suku-sukun di pandita Purba sasawarang suku-sukun na ahado na tama persejaranmu
sian akka ari noeng salpu hatihan ho marmangmang tu debata ia hona sa jadi manang noeng bahenemu sada jala di ujungna totong diulahon hoi manang dang tutu diulakko pasak matu pandita purba. Mulai deh pasajarata di pasajaran Arsinen judulnya Pasca Naparpudi. Mau buka pasajaraton tajahama di Markus 10 ayat 22 sampai 31 on sada pasajaran sarupa mo di 2 Musa 24 ayat 8 di son on matalingot Pasca Naparpudi na ulahon ni Jesus diari panganon Pasca Naparpudi Jesus pajongjokon sada ulaon parningotan na baru sada na baru siang pesta Pasca ni hala Yahudi marningot harwaron ni hala Israel siat tanah Mesir jalaga bebangso parpadadan ni debata di Sinai ala di son di pasajaraton Arsinen ditiki Pascaon na niulahon ni Jesus on iman na diulahon ni songon na niulahon ni hala Yahudi marasing di bais songoni Jesus do anak ni biru-biru ni debata roti Pasca ni Tuhan manggobarhon pamatangna padan na baru di sahapod di bagasan muda ni Jesus nang dohot si inumon na nigobarhon na di son di pesta na diulahon ni debata di pesta Pasca na diulahon ni debata son na biasa isaya do bili-bili manang nalubu ala di sod dong disehat patorang debata mah dungi di tonga-tonga ni saluhun na patorang debata mah manurirakon songon nata surat ni Sakaria 10 ayat 7 na komate do Jesus lau manobus akka jolma na porsea tu ibana ale tung borak situ tu do salu na namanginang pasajarata di Arsinenon dia kasih siani terlumubi tu si Petrus di dia na pinatorang ni Jesus na dihasurirakon ni Jesus iko mati mahpe Jesus dia pinosilang iko neditaku mahpe Jesus borat so pasajaranon nakingan suku-suku ni paditas manukal inakingan ahado na tama pasajaran musian akali ng salpo hatiya ho marmangmang tu debatai iya ho na sujadi manang naing bahenomu sada jala di ujung na totong diulaukoy manang na dang tutu diulahoko jadi ngolosongon sa dili mo marmangmang tu debata manang na siapa tahu orang matu si marmangmangom marjaji tu debata memang mo sempat ni halak batak dang maniak baba madokot cabe dang batutung baba madokot api alani aha memang ko na marmangmangom murahiat do memang ulah susah aleng go Jesus nga dijaji ho Jesus na komate mana di puno silang jala di Pasca parkudo ni patorang Jesus to kasisian nedo tu hita na mate do Jesus lau makopita jolma ganu na polsea di ado na boy pasajara mo molina tu hita di pasajara non pamolosongonaw niyan manangapin o jajihon ikom madiulahon unang manan marjaji-jaji akan nasobo diulahon ama pasajara di Arsinen mauliat. Oke. Baik, mulai tegodang tu pandita Purba nampak torakon di hari Senin persejarata di bagasan saminggu. Termasuk persejarata di hari Selasa. Nomor judul Getsemani. Getsemani. Nah, ada orang so di patorang, ada orang sedang suku-suku na sangonon. Ahado na tinang yakon ni Jesus di porla Getsemani. Jala songon dia do tangyang na di alusi. Pasama tu pendeta Gasoid. Baik, mau lihatnya di pendeta Khalid di suku-sukun ahado na ditangyakan ni Jesus di porla Getsemani. Alay mo ta bereng ulu ni parsejarat di hari Selasaon ima Getsemani. Getsemani ima sada porlak na jut Jesus dohot akasisyan na ro dibuha-buhay juk manaksi manugot martangiang di porlaki. Diajari do akasisyan na nasa dungo martangiang. Asa jaga diak kapangujunan hasusan naro wakana yang masa. Jadi
didokon Jesus ma to kasisianna dungo mahamu jaga mahamu martangyang ale laftar purum doa kasisianno si borng ini asida dang martangyang ale anggo Jesus dilopit do tanganna marsinggang laos martangyang ma Jesus ma ditangyang na ima suku-suku sinakaningan ima tangyang na tangyang ni Jesus didokon do molobui nian disalpuhom ma panginumani maksudna Jesus martangyak soni alana ditikina martangyangi Jesus odok na manete do tu batui songo mudar na hippal si inumoni ima si taonon ni Jesus Kristus neko mate do Jesus Kristus di haupinor silang umok kopita akka perdosa naolo majjakon ibana dapotan haluau jadi ido tangyang na moloboy niya salpo mapanginumani ale dang lomoni rohaku lomoni amang do debatanin jadi ima nagabe sada suku-sukun dohot alusna do hatorangan di hari Selasa. Molate mamang paditanami. Oke, mulai tegodang tu pendeta mutasoit na patorakon di hari Selasa. Masuk maita tu hari Rabu. Nomor judul meninggalkan saluhutna laho manandikon Yesus. Oke, ada orang di patorakon padita purba. Adong sada suku-sukun na judul na songonon suku-sukun na. Ahado na masa disi nama saya rikot situtu tu sakap haluahon. Pasak matu pendeta di hari Rabu. Mulate di persejaran hari Rabu meninggal saluhut la manadikot Yesus disoon persejaranon omma taringot sada ulaon ni sisian di Yesus imasi Judas songgo situtudo rohan marnida sada sian nasida jonok doho Yesus majeheo ni bahana dison molo di barita na uli sopatopati Matius, Markus, Lukas, do Yohanes dadong isuraton na ahado di pikiran ni si Judas bahasa pola di jeheo ni mana Yesusi alai nyonya White manulis ni sondokon ana tubuh do di rohani si Judas mengalului pengomongan bodang donang halak Kristen damang dainang na masuk tu Kristenon iba Yesus gabe Tuhan na nala mengalului pengomongan ali pas sejarah to di rokon ikon ditinggal do saluhuna jadi unang rohi tau halala mengalului pengomongan apa jono di mana jala malau do siahon si parjeheon ni masih Judason kompakir di mana marale di mantu Yesus asonang tarida na rohani mana ima na maluli pengomongan di mana dinajual di mana Yesuson Pitor gaur hati hai ujuna sida neng manakku Yesus gaur masude terlumo bis Petrus torliton masude sisiani nang dos Petrus na sai mar buni-buni mangihut Yesus siani jadi meninggal saluhut lama manadikut Yesus ola ditakub Yesusi ola diadili Yesusi litom masude ka sisiani dang talida terlumo bis Petrus Abi dok si Petrus do isi parjulo isi nama berani manakku po Yesus au dijolin na kalau ni takut Yesus si memang iba ni mana do ang kerja ko ni mana ali hola ni takut di mana ibu mesti Yesus itu dia di Petrus mak tamu ni marbuni-buni sampai tuluh hali sang kalimana Yesus dang Tuhan na Yesus si ima na diulahon ni akka sisehan suku-suku na nakingan ahado na masa di sina masarikot situ tu sakka haluau ni na ikos itu tu ikon na jadi do ikon na mati do Yesusi lama no busita jadi kita baru ita tutu molongo Yesus nga mate humok kopita baru ita na mardebata na Yesus sonario kota ni dia do pabenata na Yesus son ola dihata do song si Judas kompak marale-ale tu Yesus ale di jehu Yesus mana song si Petrus nang garjago di jolon Yesus sampai holan ditakut Yesus martabuni sonari pasajara la tuita tapi kiri tarimangi otani dia do haporseta maradopon Yesus debata olate Oke, mulai tu pendeta purba
Noaing masuk mai di pelajaran terakhir di hari Kamis. Nama judul Isedoho. Isedoho. Noaing adong suara suku-sukun na suku-sukun na songoron tu padita tosoid. Patodus ma songon dia do Jesusi mangalusi mangadopi akka namasai dohot dalan nabinaen ni si Petrus mengadopi namasai akka persejaran dia ma natama tabuat siap masa ma tu pendeta tosoid. Mau nanti di pendeta manukalit di persejarah tahun siapakah engkau? Mau lo bahasa Indonesia, bahasa Batak Isidho, bahasa Inggris who are you? Nah, jadi Spanyol mau lo disukun Isidhoin, mau lo disukun tuau Isidho bau tasoid doau margaku. Disukun amang pendeta kalit, disukun Isidho wah amang pendeta berubah. So nari disukun tu Yesus. Isidho, gurang dang mana ada Yesus. Nah, bahkan ala ni gurang na di bae maka kesaksian na palsu. Nah, mana ngakah? Akka padapot na sotoho. Alay mulu Yesus mabain hatorangan na tikos. Ditiki Yesus Kristus mabain akka padapot na tikos. Justru di sido nagabi ditakut Yesus. Dung ditakut Yesus, godang maakasisian non, lari matamu. Mabiar. Apa itu ngamartangi yang nasida di persejarah i mamartangi yang di porlah Getsemane. Didok tuak kasisian naik. Jaga mahamu, dungo mahamu, martangi kamu, ayang godaging galerin. Alay todya gugu. Di sima akasisian ni Jesuson marlari abe jalanu ngari patorang pendeta purbana kaningan di jehehon doho di suadahon. Rosi Judas majehehon, Rosi Petrus macuadahon Yesus. Omma nagabe sada dalan asa pataridahon ima Yesus Mesias manang si palua. Nah, ditiki katorangan na dibain ni Yesus alay yang go katorangan na asing sarupa do tu si Petrus di suadahon Yesus. Ola didokot tu si Petrus akan atoropi, bah ay sada sianido ho, adaong dakutat day. Atek nay sing. Romu sejol manasing. Bah, si Petrus ho ay doan don doy. Rak doa laki. Ada kutat day ampun mak tuan namin na son bahasa sehari-hari si ganupari. Jala disukum mo se, bah, rap doa lahol torusin na adaong amang. Disu adaong. Jadi ope sahat tu Yesus Kristus dipersilakon akasisian non laubidu. Ima menurut hatorangan ni persejarah ton. Alay ahama naboy sibua totta songo suku-suku sinaking. Sibua totta mananga hape na masa di ngolutta unak ta tinggal hon Yesus. Unang melarong roh susah bulun nga ditinggal hokku biao Tuhan. Dakkea Tuhan meninggal hok kita. Kita do na meninggal hok Tuhan. Alaniaha dosatta. Alaniaha pangalahotta naso tuma. Naso suman jala naso tama. Naso maripola tuadopan ni dibata. Jadi ma persejarata di hari Kamis langsung turip punanna dung ditakup Yesus dung diadili Yesus sada matu hita persejarah. Ima mangihutton Yesus. Alana hita pe ya, dinaro Tuhan Yesus tokin nai adorak soro hita pe sarupa do pengalaman ni Yesus tu pengalaman taan non. Masa maaka nasokal hari nasokal di hari perpudion. Atong malosong ini marsi hohok maita tu Yesus. Songo diripunan na ditikion alana molo rajahan kaningan
di Markus 10 ayat 26 ayat siapiloni nunga takas didokon odo hatana aliamang saluhut nado tarpatu paho salpu homma si inumonon sianau alai dada guru lomone rohaku rohamdo kita pe molona ro ari nasok kali salpu homma yale Tuhan loas mama porus sami sahak mahami tu surgo dinaroh oleh Tuhan Yesus mangalap pami na porsediho tugu hamele Tuhan maporus mahami tu adopamu dinaroh akka pengujunan dohot dung nalau salpu di ari parpudion atong molsongoni om managabe pangaropatta tangyakta tu debata songoni maripunan ni persejarata Oke, mulai godang tu pendeta Purba doho pendeta Mutasoid nanunga patorakon di bagasan saminggu nah tuhita amang dainang jadi di ABC Ministry YouTube on boy hita lam terus marsiajar di persejaran buku sekolah sahabat na triulan toluan asabuhama haporsyata lam martamba ma tu jono ni debata martang yang mahita di nadibayan pandita Purba tuhita asaboy rapita martang yang na dipimpin pandita Purba Martanya kita. Ali Tuhan Jehovah, sobahami ho Tuhan, dot uduk ni roha, roha mi tu jolom tomo domoleate, dinai dari rohami Tuhan, bui hami marsiaja sepersejar sekolah sahabat persejaran, bahasa bola sono Tuhan, nama naringoti Tuhami Tuhan, dina ditakup, jala diuhumi ho Tuhan, lima dinalawa palua ho kami, gajolma namar doso Tuhan. Kamanisia na mga ulaon akan na Solomon na so tupadi jolom Tuhan. Siajari hami Tuhan nagabe sioloy hatam. Ajari hami Tuhan nagabe marhapo sa tuho Tuhan. Asabuy hami Tuhan gabe jolma nabuy hami Tuhan gabe panean di surgo ng pinaradem Tuhan hami Tuhan. Paso hami Tuhan pendeta Simanukalit, pendeta Hutasoid, do pendeta Purba ng Paradihot. Jala songoni amang panjaitan ng Paradihot tempat Tuhan, saya paso amangon disude aka usaha tangan. Dohot akan naniula na Tuhan, dohot keluarga, pasatay mo Tuhan, loo mahoma Tuhan, na saya menjaga, dohot mamaso-maso Tuhan. Nang songoni sude no bege hatani debata na pasti melalui persiajar sekolah sahabat Tuhan sehingga ama di ramo tidak bata jala di pasu-pasu di bata Tuhan saya pasatai ma sude hangulon nami Tuhan do sude akan tupadi ngulon nami Tuhan pasatami jala homa nama masuk Tuhan sesa sude dosa nuhulo kami Tuhan asa sude pasu-pasu nen lenomo tami Tuhan unang tarabat marhite guar ni Yesus numatumu ko pami Tuhan martanya kami Tuhan amen. Baik, songoni ma sada persejaran di hita di persejaran sekolah sahabat na pasabolason jadi tuhita amang dainang hami sian ABC Ministry mandok tuhita sude na manaton video on manang YouTube on tuhita man like subscribe dot makomen YouTube ABC Ministry on asa hami na tolu lam semangat pasahaton dohot patorakon di persejaran sekolah sahabat hami mandok hami na tolu mandok tuhita Horas madihita salunna.